بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مخالفته تعالى للحوادث. Artinya Allah Ta'ala, Tuhan kita itu kada sama lawan seluruh makhluk dan ulahannya. Apabila ada sama lawan makhluk, hukumnya mustahil. Allah kada di atas, karena sebelum dijadikan atas, Allah sudah ada. Allah bukan di bawah, karena sebelum dijadikan bawah, sudah ada Allah Ta'ala. Kalau Allah di atas, berarti sebelum dijadikan atas, di mana Allah Ta'ala? Apabila ada kata-kata yang menunjuk kata-kata itu bahwa Allah di atas, itu bukan menunjuk kepada tempat. Itu maksudnya kepada keagungan dan kebesarannya. Bukan arti di atas itu tempat, tapi maksud dan tujuannya menunjukkan Allah itu artinya di atas, maha besarnya, maha agungnya, maha mulianya. Ringkasnya, bila ada kata-kata yang seperti menyamai dengan yang baharu, wajib kita tafsirkan dengan sesuatu yang harus cucuk dengan مخالفته تعالى للحوادث. Tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila sepertiga malam akhir, jaka malam bagi tiga, bagian pertama, bagian kedua, bagian ketiga dari 12 jam. Jadi 4 jam pertama, 4 jam kedua, 4 jam ketiga. Tuhan kita itu turun. Nah, ini kata-kata hadis. Tuhan turun. Berkatalah Allah Ta'ala, "Barang siapa meminta, akan kukabulkan. Barang siapa bertaubat, akan kuterima. Barang siapa meminta ampun, langsung kuampuni dosa dan kesalahannya." Di hadis tersebut, نزل ربنا, Tuhan kita turun. Kalimat ini kalau polos dipaham berarti sama lawan baharu. Di lain lagi kata-kata Al-Quran, وجاء ربك والملك صفا صفا. Datang Tuhan. Kalimat datang itu kata-katanya disamakan berarti dengan yang baharu. Maka apabila ada kata-kata turun, datang, itu yang jelas tidak menunjukkan persamaan Tuhan dengan yang baharu. Lalu perlu tafsir, perlu penjelasan. Lalu turun di sini yang dimaksud نزل ربنا أي نزل جند ربنا, bebuang kata-kata. Itulah nahu, itulah balaghah, itulah ilmu alat. Artinya Tuhan kita turun, tentara Tuhan yang turun. Tentara Tuhan yang dimaksud di situ tafsirnya Jibril alaihissalam. جاء ربك أي جاء جند ربك. نزل ربنا, Tuhan kita turun, نزل جند ربنا, tentara Tuhan. Sama di dalam Al-Quran, فاسألوا القرية, takuni kampung. Coba mun dipaham polos sih kan. Datang ke Halabiu, takuni Halabiu, di mana rumah Pak Lurah? Halabiu kada kawa menjawab. Fas'alul qaryata, babuang kata-kata. Fas'alu ahlal qaryati. Itu ilmu alatnya. Itu ilmu balaghahnya. Takuni urang yang di kampung. Nah, bukan kampungnya yang ditakuni. Mengalir sungai. Mun bujur-bujur dipaham ikam, Sungai Pasar Lama tu ke mana kepindahnya? Maksudnya, mengalir banyu nang di dalam sungai. Itu harus perlu tafsir. Jadi, kada kawa sembarangan. Nah, lalu ada kata-kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan bersemayam di atas aras. Itu menunjukkan Tuhan di atas, luput. Jelas dulu kita menyatakan Tuhan kada di atas. Terus kata-kata itu apa? Menunjukkan bahwa kekuasaannya meliputi seluruh alam semesta. Itu maksudnya. Pokoknya bilanya tafsir tu lah menyamakan lawan nang baharu, luput tafsir tu. Biar tafsir tu lulusan Aras urangnya. Tapi menyamaakan lawan nang baharu, luput tafsir tu. Harus tafsirnya sesuai mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, itu. Jadi anak-anak muda nang kuliah-kuliah, nang belajar-belajar di kampung, nang mendangarakan di YouTube, mendangarakan di Facebook, dan lain sebagainya, itu hati-hati bededangar. Karena bila ikam salah, salah tauhid ini, bakapiran. Maka bilanya kafir kada keluar dari neraka, jadi penduduk asli. Amunnya menggawi dosa, maaf-maaf, bukan menjelek, apa, meremehkan. Maling masuk neraka, mun inya beiman ja keluar dari neraka. Pelacur sekalipun masuk neraka, asal beiman aja keluar dari neraka. Artinya ada ja wayah bebasnya. Kawa ja mangucup anggur surga. Amunnya sudah iktikad luput, iktikad salah, neraka belawasan. Nah, ini tampulu ku ingat, ada berita hangat, sehangat gogodoh. Iyalah, bahwa aku, nah, tahu di mana jar, meminta sumbangan. Ada jar akun. Akun tu akun tadi pang. Nah, itu beritanya dusta. Aku kada suah minta sumbangan, aku kada ba-WA, aku kada ba-Facebook, aku kada bamacam-macam. Nah, jadi bila ada urang minta sumbangan, maka gambar aku pinanya. Mintanya sikit aja pulang, 650. Jaka 7 triliun sama sekali. Iyalah. Nah, itulah jadi, ai, ini aja, anu, kada bujur tu aja tah. Kada bujur tu aja supaya tahu berataan. Pokoknya wahini kada kawa maasi jar. Jar kada kawa diasi, kilometer, meteran, tu kadada nang kawa diasinya. Ya, jar, jar, jar tu kan ukuran lah. Nah, jadi kada bujur itu aja, padahakan aja. Pokoknya kada bujur. Terus urangnya tu kayapa, Guru? Nah, urangnya tu aku padahi sebuting aja, lakasi ampih. Nah, itu aja, bila ikam kada ampih, Tuhan sangit lawan ikam, jadi kada perlu aku sangit lawan inya. Tuhan sudah sangit lawan ikam, bila ikam masih lagi, Tuhan sangit, kena ikam bulik pukuli Tuhan. Nah, jadi aku kada perlu umpat sangit, baapa aku, aku sangit sebatas hamba, saapa dah, mbah ku tampar bincul ja, mbah ku tinjak paling kasih lahu ja, amun Tuhan kam nang sangit, bu, baik ku beranai minta lawanakan Tuhan, ya lah. Nah, tu gin ku bisai Tuhan, Tuhan, jangan Tuhan ai, jako. Nah, ku bisai Tuhan, kada usah gin Tuhan ai, jako, bo, nang itu ja ulun ja kada maanggap, jako. Lah, cuma kada bujur, itu aja. Kada bujur. Nah, tu tampulu. Nah, jadi apabila ada kata-kata yang menunjuk di atas, itu tafsir harus bicara. Lalu barang siapa menafsirkan sekahandak hati, lalu menyamaakan lawan nang baharu, maka bakapiran. Jangan, jangan, jangan. Nah, baik. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis artinya kada sama lawan baharu. Artinya Allah Ta'ala itu kadada nang tahu kaya apa inya sebenarnya kecuali Allah Ta'ala itu sendiri. Kadada nang tahu kaya apanya kecuali Allah itu sendiri. Maka dinamakanlah Allah itu sirrun, rahasia yang kada kawa dibuka-buka. Siapapun kada kawa membuka hakikat akan Tuhan. Tuhan yang tahu akan dirinya. La ya'lamullaha illallah. Dingaranilah Tuhan itu sirrun, rahasia. Hai, apa aja kada kawa dibuka-buka kan? Ngaran inya tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Paham nggak dulu? Paham nggak? Nah, Tuhan nang rahasia tadi, nang kada kawa diketahui dan dibuka-buka, hanya inya nang mengetahui dan memahaminya, maka Tuhan beolah kesah. Kesah yang diulah Tuhan ini maobati rindu hati orang yang beriman kepada Allah. Iya kah? Iya kah? Di kamar bekunci, belindung seseorang yang kita cintai di kamar. Kita kada kawa melihat langsung, seperti kita kada tahu kaya apa Allah Ta'ala. Hah? Namun, urang nang di dalam kamar tadi maandak caramin di muka lawang kamar. Imbah diandaknya caramin di muka lawang kamar, lalu gambar inya tadi ada di caramin. Paham nggak dulu tah? Paham nggak? Nah, kita memang kada kawa malihat langsung lawan nang di dalam kamar, tapi kita kawa malihat lewat caramin. Paham nggak? Paham nggak? Nah, alam semesta ini kaya caramin mengesahakan tentang Allah Ta'ala. Bila bagarak, berarti siapa nang manggarakakannya? Bila badiam, siapa nang mandiamakannya? Nah, barang siapa mencengangi caramin, kada tujuannya mencengangi nang di dalam caramin, maka bacaramin kada baguna. Barang siapa mencengangi sapion, tapi kada maitihi nang di dalam sapion, baapa bisi sapion? Spion itu kan jadi diitihi karenanya tu bukan karena spion, kada, karena melihati ke belakang. Bujur kada? Karenanya, tujuannya, imbahnya cengangi spion karena meitihi lawan nang di belakang tadi. Imbah meitihi nang di belakang, berarti kada spion jadi tujuan, mereknya gin kada tahu, cengkongnya gin berapa, bulatan tu ukuran, kada tahu kesah, cuma kanapa jadi meitihi lawan anu spion, handak meitihi nang di belakang pang. Ya lah. Terus sama TV itu, nah, nang di dalam TV itu. Ini di sini aku, di situ aku, bingung jua aku. Ya lah, urang nang duduk di situ, nah, kada kawa melihat aku, tapi nya kawa melihat TV. Nah, paham kah? Jelas kah? Nah, itu ngarannya Tuhan meolah alam, membuka rahasia dirinya. Arti membuka rahasia dirinya, mengesahakan kesah inya. Dibukanya. Nah, inya sudah habis-habisan membuka, cuma nang menonton ni picak. Itu aja. TV-nya ni main aja, siarannya jelas saja, cuma urang nang di muka TV ni picak. Jadi kesalahan bukan pada layar TV Anda, tapi pada mata buta Anda. Nah, kan kayak itu. Walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Nah, coba ini belajaran begamatan lah, begamatan aja nah. Tuh nang TV main gelas itu lah. Main kada? Main kada? Main kah? Main lah. Nah, aku betakun. Ada kalo gambarku situ? Adanya gambar lagi ya dasar. Ada garaknya tah. Nah, itu aku kah, lain kah? Nah, aku betakun, minum lu aku. Ikam padahakan lain, tia napa? Tia aku. Ikam padahakan aku, tia lain. Ayo. Makanya sampai subuh kada boleh bulik. Kada dapat jawaban. Hah? Nah, di sinilah letaknya pandangan orang-orang yang telah terbuta gila-gila dengan Allah. Dia mengatakan lain, ada alasan. Dia mengatakan iya, ada alasan. Maka dikatakan lain, tia iya. Dipadahakan iya. Nah, kalimat indah yang sangat pas yang pernah keluar dari mulut Siti Bilqis atau Bulqis, apa? Ketika berhadapan dengan singgasananya di istana Nabi Sulaiman, apa jawaban Siti Bilqis? Ka'annahu hu, nang kaya iya. Nah, itu paling indah kalimat. Dipadahakan iya, tia lain. Dipadahakan lain, ini misal aja nih, misal. Sidin ni nah tukang urut, maurut ke Silahu. Aku datang, urutku. Bila kupadahakan, bila kupadahakan, sidin ini, no, jaku, kisah Allah Ta'ala ini, sidin ni kisah yang menyatakan dan menjelaskan Allah Ta'ala nang maolah sembuh, maolah hilang kasilahuku, maolah nyaman awakku. Kuitihi awak sidin ni, ku maitihi awak, tapi ku maitihi Allah Ta'alanya. Saking asiknya ku maitihi Allah Ta'alanya nang nyata dan jelas kisahnya di awak sidin, jaku saking mauknya aku bapander, Allah Ta'ala, jaku. Wah, lu dikapirakan urang ai saalaman. Iya kah? Tapi bujuran lah ni Allah Ta'ala lain. Nambah kami bahera. Nah, itu. Jadi kita ini bujur-bujur pandangan. Jadi melihat apa aja tambusakan. Tambusakan. Ini kisah Allah Ta'ala. Jadi mencungul apa aja, tung cungul kisah Allah. Tung cungul kisah Allah. Tung cungul kisah Allah. Allahnya mana? Mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, bah nang ada ni pang kisahnya, penjelasannya. Barang siapa mencengangi nang ini, sama mencengangi nang itu. Barang siapa mencengangi TV, sama mencengangi nang nyata. Barang siapa maitihi TV, sama maitihi nang nyata. Tapi paham sudah, ka'annahu hu, dipadahakan iya tia lain, dipadahakan lain. Itulah tasywiqan lis-sami'in min khawasil mu'minin wa tarwihan lil muta'alliqin. Obat rindu. Kadang-kadang aja melihati lawan gambar. Nah, mencium lawan gambar. Gambar tu iyalah. Nah, lain. Tapi dipadahakan lain. Gambar siapa nih? Gambar kekasih. Jadi iya lain. Lain iya, ya nang gilaan ta. Sudah kaya ini aja. Kekasih unda telah nampak, selesai. An jamalin masyhudin bil ain. Kekasih unda sudah unda lihat lawan mata unda. Wa'lamu anna fikum Rasulallah. Wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Pokoknya kekasih unda sudah nampak, titik, itu aja. Nang kita rinduakan lagi kesempurnaan kekasih betampai. Bahari, bahari kadada HP. Nah, jadi urang bahari tu rindu lawan Allah sempurna betampainya. Bahari kadada, wahini ada HP, berarti betampai lagi Allah Ta'ala tu. Nah, kena pulang musim-musim anu itu nang urang wali-wali tu handak minta panjang umur, handak melihat tambahan kesempurnaan Allah. Karena melihat kekasih dari jarak jauh itu sudah asyik, melihat baparak asyik lagi, betumpang asyik lagi. Wah, jadi satu tinggalam telajok asyik lagi. Nah, paham kah? Melihat kekasih di Monas tuh nah, lain jua. Beparak lain jua, tahi lalatnya ada, alis matanya kayak ini, magin beparak. Nah, kesempurnaan Allah itu kena di dunia ini meningkat-meningkat, di akhirat lebih meningkat lagi. Itu yang dirindukan oleh orang-orang saleh. Itu yang diinginkan oleh orang-orang saleh. Mereka ingin melihat Allah lebih, lebih, lebih dekat lagi. Hari ini Allah sudah nampak. Lebih dari itu lagi. Wah, kangen banar. Kangen banar. Ya nang huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Nah, ini mikrofon. Mukanya mikrofon, belakangnya mikrofon, tangahnya, Bang, pinggirnya, Bang, seberataan ne. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Allah nang awal, Allah nang akhir, Allah nang zahir, Allah nang batin. Maksudnya, kadada kisah nang lain. Kadada aja, itihi ja ikam, ka langit mencengangi kisah Allah, ka bawah kisah Allah, ka kanan kisah Allah, ka kiri kisah Allah. Laisal uyunu tarahu. Sayang mata belum pernah melihat kekasih hati. Pokoknya mata hati kita sudah melihat, mudahan dibukakan belawasan. Duduk-duduk, nah, bejejanakan ja lagi, nah, melihat gambar kekasih sudah nampak di alam semesta. Ya kah? Maka urangnya ini bahari semakin hari itu bertambah kebungasannya tuh, nah. Bertambah baanum-baanum, babungas-babungas. Kenapa? Karena kesempurnaannya bahari-hari itu bertingkat-bertingkat. Nang asal kadada HP, ada HP. Wahini nang asal kadada pesawat, ada pesawat. Tuh kesempurnaan gambarnya aja tak. Bahari urang bakapal banyu, ada lagi nang kada sing kapalan, baparahu. Ayo, baparahu ja mahadang angin, bila angin bagana, bagana jua kasihan. Bakayuh, bila anginnya sasat, paksa dilawan sedikit. Mbah, mahadang angin tu pang. Wa bin najmi hum yahtadun. Kadada nang model anu ukuran barat, utara, selatan, melihat bintang aja, ke situ bejalan, itu aja bahari. Nah, ke situ Tuhan betampai. Wahini harat lagi, wahini GPS. Wah, pokoknya bila handak ke rumah siapa aja picik tu lomo. Maka acil ni madahkan kada mau tersalah. Model kayak alim gonol. Sebelah Anda, Anda McDonald. Hah? Tadahuluinya tahu. Kan acil ini nya diongkosi pang lah, jadi maunya memadahi. Mbah, nukar pulsa. Tuh ongkos sidin mau dipadahi. Menuju misalnya ke Pasar Lama situ. 400 meter lagi belok kiri ya. Han tahu. Nang ini belum tahu lagi. Acil ni tahu sudah. Han, berarti itulah kasap acil pada supir. Han, ikam kada kegampangan saking canggihnya tuh. Nah, imbah tu pulang wahini picik gambarnya kelihatan pulang rumah urang nang dituju tuh. Biar rumahnya tuh tabakar sudah. Han, bisa jua luput berarti itulah. Allah. Kadada lain pada Allah yang nampak. Kadada lain pada Allah yang jelas. Cuma Allahnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Mbah nang nampak ni apa? Kisahnya, penjelasannya, kenyataannya. Nah, terus nang kita panderi Allah nang itu kah kenyataannya ni kah? Boleh aja keduduanya. Boleh aja. Ikam mamanderi nang ini boleh. Eh, tolongi pang unda, unda awak sakitan, nah urutakan unda. Boleh ai mamanderi nang ini, tapi paham jurusnya sudah. Kada menuhanakan nang ini kada, nang kada sing baapa-apa kawa nang ini maulah dituhanakan. Cuma kanapa bapander ke sini? Sidin nyuruh bapander haja Tuhan, bila situ manyahut berarti unda tu nang manyahutakan. Han dimapa lagi? Ikam tacabur di sumur, lalu ada tukang beca lewat, saking mantapnya tauhid, unda kada perlu minta tolong lawan tukang beca. Tukang beca makhluk Allah Ta'ala. Unda menunggu, ya Allah, ya Allah, turun am satumat bungulnya. Tuhan suruhnya turun, itu magin luput. Kiau paman becanya, "Paman, tolongi paman." Bila paman besinggah, mau maangkat kita, nyata Allah nang menjawab. Nyata Allah nang menjawab. Di mana nyatanya? Nang manggarakakan paman tu siapa? Nang menurunakan awak paman ka banyu tu siapa? Berarti kelihatan kada Allah Ta'alanya? Nah, munnya urang beiman melihat lawan Allah Ta'alanya, mun urang kada tahu, tadinding, kada melihat lawan Allah Ta'alanya, lalu parasanya paman ni pang bulat nang menolongi. Maka dari karena itu, alim dan beilmu itu nang menyelamatakan. Jangan takutan makai jimat. Kita tahu, jangan takutan mengiau manusia, minta tolong lawan tukang urut, minta tolong lawan paman beca. Jangan takutan. Jek, Jek, atarakan pang unda, Jek. Ke mana? Ke Jakarta. Ah, bungulnya ja tukang ojek. Bawa ka atarakan unda ke pasar. Bapak unda nukar anu. Minta tolong lawan tukang ojek, minta atarakan. Maka kada boleh minta tolong kecuali kepada Allah Ta'ala. Ai, ini siapa nang dipandiri, ini siapa? Majuhur Allah Ta'ala. Bila inya mau, Allah tu nang mau. Bila inya kada mau, Allah nang kada mau. Jangan ditempeleng tukang ojeknya. Han, dimapa lagi? Mudahan paham. Mudahan paham. Nya bilanya paham, nyaman. Nya lah, nya kada paham ni bebungulan. Inya bila kada paham tu model bebungulan tu pang, model bingung. Nah, jam 9 kurang saapat. Nah, sadang sudah. Kawa ikam nukar bakso, ya Allah. Minta rela lah, minta maaf, minta ridha. Insya Allah, kalau kadada halangan, kadada ujur, malam Rabu pas 11 lah. Ini malam, ini malam apa? Malam 9 lah. 9 Ramadan lah. Berarti mun 9 Ramadan berarti anu 21 hari lagi hari raya. Ya Allah, ya Allah, 21 hari lagi hari raya. Nah, berarti 9 isuk 10 lah. 10. Berarti Selasa, isuk, hari ini malamnya apa? Selasa, Rabu, 10, berarti malam. Nah, kita maulid ke satumat, mahaul apa, ibu orang Singgahakan ke kawan, makanan tuh. Nah, sorang pang makan jua, kaytu nah. Antum bawa 200.000, tukarakan keropok, nah, makan. Kada apa-apa, nang penting kita mahaul dulu. Nah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa taqabbal thawaba ma amilna minal khairat bi fadlil arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Khususan ila ruhi Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ila arwah masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa usulihim wa furu'ihim wa ila arwah man la zaira wa la dzakira lahum anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim. Khususan ila ruhi Kiai Muhammad Ramli Bulya bin Haji Muhammad Bulya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Awsil Allahumma thawaba dzalika minna ilaihim waj'al mizan lahum minan nar, fikakan lahum minan nar, syiraan lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar, bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa lahum warhamna wa iyyahum maghfiratan wa rahmatan min indika innaka antal ghafurur rahim. Wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab ma'an nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Dalam hati iringilah, sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Taqabbalallahu minkum.